Jadi sappo, inilah rumah-rumah Petta Bolong Palla. Assalamualaikum. Oh iya. Assalamualaikum, Kuno. Bendera aga ero? Ero banderana, oh, to, pura sabut. Apa? Tanya tahu. Kampung itu. Oh, pole maga. Pole Megalata tuh. Oh. Tapi ini kayak ada hiasan-hiasan pengantin. Apa lagi namanya beginian? Untuk menuju ke mana tadi? Petta Bolong Palla. Ya, tempatnya ada rumah-rumah di situ ya, yang sementara dibangun. Oke, Sappo, kita akan ke sana. Kita lanjut lagi ke arah makam Petta Bolong Palla. Jadi di sini katanya Sappo, pamalinya itu tidak boleh menggendong anak di pundak, tidak boleh mencuri di sekitaran sini, tidak boleh berniat-niat jahat di sekitaran sini, karena kalau Anda berniat jahat, tanah yang ada di Palla itu dilindungi Sappo, seperti itu ya. Oke, kita sebentar lagi kayaknya kita akan tiba di lokasi. Ya. Di sekitaran sini katanya, Pak. Itu. Oh, itu yang rumah-rumah tiga ya? Aduh. Yang mana, Kak? Ero na ero e. Di pahattama kawang. Yang mana? Ero tellu bola na. Oh, yang ini ya, yang tiga. Di pahattama kanja ero langnge. Oh ya, oke, pale. Assalamualaikum, iya. Bisa kah? Kerja saja ya. Nomor berapa ini anakta? Nomor pertama, oh, terakhir nih, lo nih wisuda. Oh, mau wisuda. Sudah nih, Pak Botting. Lo nih, lo nih, lo nih, syuting ki. Kampung Pallae memang di daerah sini adalah daerah persawahan yang sangat enak. Oke, syuting, lo nih. Kita mau tahu ceritanya Petta Bolong Palla. Lo itu ceritanya Petta Bolong Palla. Ya, itu bisa ceritanya tuh. Tapi tempatnya memang di sini. Iya, ero tuh, Pak, di. Makamnya kah di sini? Kubur. Biasanya ke makanan aja, bola-bolanya bisa, Pak, di. Bola-bolana nih. Iya, no, makan nih sih. Ayo, Mi, kita ke sana, Mi, ayo. Kalau nih, sama. Iya. Jadi kita akan ke sana, Sappo. Ini tuh, Ri. Iya. Oh, iya, itu. Jadi Sappo saja di. Ini tadi nih waktu ke syuting. Engka ge baca-baca. Ini YouTube. Iya. Ya. Jadi Sappo, perjalanan ke sana lumayan ini ya. Kita bisa melihat sunset di sini sebenarnya, Sappo, karena ini matahari lagi terbenam. Aga kegiatanna tauwe ko manu? Iya, kubur maccera anu, aga tena kubur paning, syukuran ke cite kubur maggenrang. Maggenrang. Oh, rame itu mega tuh. Ya? Siang ke mana tuh, ke? Mega tau engka? Detto, apakang, iya, detto, nak. Tapi engka acara adat begitu? Di Jawa biasa deh. Oh. Mappadendang di sini? Iya. Goyang. Oh. Maggenrang. Oh, begitu ya. Wah, menarik sekali ya. Kapan biasanya? Habis panen pi? Habis panen. Tapi ada gak dalam waktu dekat ini kira-kira? Engka ga macawe-cawe? Oh ya, oke. Oh, ternyata ada rumah-rumah yang lagi dibuat, Sappo, baru ya. Dan ini adalah rumah-rumahnya. Ya. Ini kita masih mati di. Ini kita mati itu nih. Iyo, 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 iyo. Kaluku apa, jadi baba tanah apa? Nih. Lihat tuh kan pamalinna ke. Assalamualaikum. Oh iya. Assalamualaikum, Kuno. Assalamualaikum. Iya. Oh, matanre meto tanana ke kanda di. Oh. Oh. Ini rumah-rumah baru ya? Oh, dessa gaga nisan ke? Degaga reke kuburu. Oh, bola-bolana mettomi. Dega na si toncik bana humar bilang ya? Jadi kita naik pencahayaan. Sitonceng na ke bolana Umarule ro na upadaki bendera. Oh. Di? Iya. Tapi bocor cella di. Udi kayak itu ya. Iya. Berani ki naik? Ikut aja. Iya, itu. Ya, jadi kita lihat dari sini saya sappo karena maghrib ya. Jadi kita baru datang. Enre nana, enre nana sana kan? Oh, iya. Yang rumah-rumah pertamanya yang mana ini? Jadi? Oh, yang ini rumah-rumah pertamanya. Oh. Baru yang ini. Ya, yang ini berarti ya baru dibangun belum 1 bulan. Oh, kayak ada lawa suji, lawa sujinya. Enre nana. Gitu. Tapi pakai yang botting ya, kayak ada botting-botting ya. Apa-apa yang di atas itu? Berani ki naik, Tante Suma? Iko na menre Suma. Enre na. Ditemani oleh Tante Suma. Betul kayak baca kan? Assalamualaikum. Tabe, ya. Tuh. Oh. Iya. Ini tempatnya ya. Oh, menre kan biasa tuh, Man. Iya. Tapi bapak dia botting ini? Iya. Menre manre mappaleppe. Oh, kena nappaleppe eh? Iya, kena mappaleppe. Iya. Oh, ada kayak dupa di sana ya? Iya, ada. Dan itu anu apa itu yang di, gambar apa itu yang di belakang? Berani ke sana kah? Bisa kita buka. Ada rambu merah juga ya. Tapi ini kayak ada hiasan-hiasan pengantin. Apa lagi namanya beginian? Nah, bela-bela warna. Bela-bela warna hijau ya. Iya. Terus dia menggunakan kelambu berwarna merah. Ya, tapi kita cuma ambil gambar ya, izin ya. Ya, agak terasa ini ya. Yuk, turun yuk. Ya. Seperti ada ini ya. Tapi bagus hawanya. Bagus. Ya. Iya, ako menre kasi manku ketemu apa lepen tiwirni apa kro. Oh. Biasanya datang orang dari mana saja yang datang ini, Ibu? Kita tuh pole mabela. Pole mabela? Iya. Oh, tania Batu Pala eh. Tania bawang. Oh. Iya. Iya. Jokkani kasi mappaleppe, oh, koe misalna ke rumah di sini muakka to. Iya. Eti biasa metto jokka ke alena, keturunan anu, ye, jokkani ke Mekke. Oh. Iya, si, anu, mata, si, purki mabbaca, purki aja, ko tekko. Iya. Idi ku mappaleppe tau e, ipatuju ye. Jauh anu kada, anu na fatta sifenne. Oh, begitu. Boleh? Iya, mabbaca ka. Mappaleppe ka, mappego ka. Iya, bacangeng. Ya. Iya, tapi, ya. Tapi tunggu dulu, ini cewek-cewek, ini siapa semua ini? Anak saya. Oh, anak kita. Oh. Semua. Jadi sappo-sappoku yang masih jomblo bisa datang ke sini ya. Iya. Banyak cewek-cewek cantik, sappo. Iya. Iya. Iya, terus, terus serangkai. Oke, yuk. Iya. Kita balik yuk karena sudah agak maghrib ya. Iya. Luar biasa. Makasih banyak ini waktu teh. Iya. Makan ya, makan ya. Nanti nih, biar nih ngobrol sambil jalan. Iya. Luar biasa ya. Keluarga besar. Jadi, sappo, luar biasa konten kita kali ini bersama dengan masyarakat Pala e. Ternyata masih ada yang ini ya, yang menjaga tradisi lama, yang menjadi hal yang sangat penting yang kita dapat bahwa khusus di daerah Pala e itu ternyata menurut cerita turun-temurun di sini adalah tanah kiriman dari Majapahit. Wow, luar biasa. Oke, sappo, luar biasa sekali konten kita hari ini. Jalan-jalan di Kampung Palae, adalah kampung yang berada di dekat Kota Sengkang, sekitaran 15 menit saja. Iya, Pak. Iya. Haji, iya. Ngaji. Oke, ya. Luar biasa. Jadi, sappo, inilah rumah-rumah Petta Bolong Palla. Iya, iya. Iya. Allahu Akbar. Iya. Aga passalengenna, Ibu? Eh? Awal mulana ini rumah-rumah. Oh, iya to, awal mulana, makkeda te engka anu to riolo. Anu nato, bandera. Oh, tapi sibawa bendera. Bendera engka koro bolana salah iya. Iya. Ero. Ero bandera na. Loro to pura sabu-sabu. Apa tenne tau e. Ko kampung itu. Ko pole maga. Pole mega lasa to. Oh. Makkasiwiang te biasa na, ko di tau minyak kiri. Banyak na riolo to. Apa koro? Ipaccengngi ro ko kampung itu, pammasena Puang Allah Taala mani. Oh, langsung sembuh semua? Iya. Oh, iya. Tapi hakim itu kan monro bolana Petta. Oh iya, koe. Tega tujunna ko, di jello ko. Mulana corona anu, pabbaka riolo koro. Oh. Iya, koe, eko anu, anu, koro. Oh. Tapi engka metoni riolo mappakke bola-bola? Engka metoni riolo tuli engka metoni. Ah, iya, engka meto. Oh. Terjagami di anu nanti di gitu. Iya. Apa amat sih pada mani ke palu rumah. Oh. Gitu. Baru je pu wita ya, iya, baru de pa ni enreki na. Oh, engka ga acara ada matu ko enreki? Nah, iya, ro ya ipangolo ro wattaku. Aki pangolo. Akro? Iya. Akro aku boleh. Bola, bolata. Oke, rekeng. Oh. Napa engka pa acara ikunjungi lagi? Iya, contohnya. Oh, desi jokke ronro bendera? Hah? Ini jokke. Engka koro koloki manu ka koro talala iya, koloki foto iya ro. Oh. Ka onronna to. Tapi dena jampai ro nata ro, koro boleh. Oh. Kamana koro. Oh, malah sebenarnya jampangi. Mallebi ni. Tapi aga rekeng jama-jamatta jaji na makkebbuki bola-bola. Maggalu-galu mana? Maggalu-galu ki. Iya. Aga maraga bateta mannia biasa. Iya ro, wettukku mannia na, ku matu Puang Allah Taala to. Iya. Makkeda ko, ko pole mokka Mekka, ko kami burangi bola Petta. Oh. Loppo-loppo. Iya. Maloppo-loppo ni to. Iya. Pasti mi roba awak dega, aku matu kau pengapatu tu. Iya. Saget pana lampa jaji. Maksudnya aku nggak tahu dia tu na saya. Kami 5 tahun. Kami 5 tahun. Pura unia kalau Allah Taala. Iya. Boleh nak Mekah. Alhamdulillah. Ya, rumah Saudi na, una. Oh. Kali ini. Oh, malah ini. 100 juta. Karena ya rumah sempit to. Tapi mesti itu tuh, Bu, 5 tahun. 5 tahun? Dettona metta na apa? Uangnya makkeda dettona metta. Oh. Iye, unia kepeta berhasil. Oh, Masya Allah. Dua tellu sawijaku detto bantu kan atau. Ini bawang? Iya. Oh. Itu pada, Alhamdulillah. Dua tellu sawijaku, tapi detto kan bantu kayak minta makaji rumput to. Iya. Tapi masih ro pendek kan aku ma umrah. Umrah. Oh, iya. Tapi, Bung, engka informasi cedde, bocok cella. Oh, magi na bocok cella. Mai tasena. Magi na poji warna cella. Bocok cella ji. Oh, iya, oh, iya, mau pakai metro gare riwayatna na. Macella nama yang ini peta. Oh. Iya, dia na wajib ke bolong maga to. Hijau? Iya, iya, iya. Oh. Corona anna. Napoji. Napoji. Napoji mesti ya. Oh. Iya, iya ro, benar ya, kayak poji. Oh. Tapi ko pakai lalai na cacca. Oh, aga pe malinna ke, Bung? Biasa na. Eh? Aga pe malik ke? Oh, detto. Detto gaga. Sudah, malik. Oh, iya. Ya, aga ni na ya wani bure patamu, wani paggalung ya. Ukuran dupa se lemang de sipulu ko to. Ya. Oh, nonroi ki manre sipulu to, Iya, mappakkoro kataku matu, iya. Aga aero anggotaku paggalung itu. Iya. Nah, kalau wedding kami itu masih siji manre sipulu. Mappadenda ga? Iya, to. Oh. Iya. Makasih ke mappadenda, Bung. Eh? Oke, kami biaya nanda yoro iya sandiri itu. Iya. Jadi itu makanya landa di sana. Iya. Ya, ko masih di situ. Iya. Maringan. Ko mappadenda ki matu. Iya, maringan. Tapi ko makkeda Puang itu melo mappadenda, melo ki. Hah? Pada coy. De wase ya ko gamanu na, nawita ko na. Mega mopa manu to, de na massiddi. Oh. Jaga mi ya na yo bangun iya, iya. Oh, iya. Supaya bisa bersatu nanti anak-anak. Iya. Iya. Oh, iya. Jadi makkeda na ko piara iya, insyaallah. Aga mo minyak dari Allah Taala. Jaji. Oke, terima kasih banyak, Pung, informasi ta. Iya. Jadi, Sappo, itulah tadi konten kita tentang awal mula Kampung Palla'e. Ada juga batu bernisan badik di sana tadi pun kita temukan. Dan saya rasa cukup sekian video kita kali ini, dan terima kasih banyak sudah menonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Makasih banyak, Pung, informasi ta. Ya.